O Gott, du dings du deng Herrlechkeet iwwer déi liichtend Wierklechkeete vun de Mënschen ausstrahls, iwwer si den helle Glanz vum Wëssen an der Féierung ausschëtts, a si ënner all erschafene Saache fir dës héchst Gnad auserwielt hues. A si all Saache begräifen dees, an hiert bannenzegst Wiese verstoen, an hir Geheimnisser erschleisse léiss, a si aus der Däischtert an d'Welt vum Sichtbare bréngs. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht und Szenen an d'Geheimnisser ze entschleieren, déi an der banzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wuerechten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Maach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an bis dat éischt Liewen ausgaussen. Mach, dass si d'Mënschen zu dir leeden, Hierten op dengem Pad, Bueten, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich sou ze wenden. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdu'l-Bahá. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wéi och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht und Szenen an d'Geheimnisser ze entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wourechten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Maach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an dës dat éischt Liewen ausgaussen. Ausgaussen. Abdu'l-Bahá.